Voin January ni siom pakhat Missionary Day alo thlen hian he ni lom he ni sin chiat lak tak hlut zia hi lo ra chuak fo ro kum za chuang fe liam to atanga chutin voina zo fa tin zirna konga kan thlen chin san to zia hi chut la kan zo sap te hlutna lo ra chuak ro pathian biak in khom na ai lu apiang in hetiang thleng thei tura bulo tran tu kan zo sap te lo ra chuak thin ro la isaka piang in lalama bulmin tran sak tu la tam tak min le lin sak tu masa kan zo sap te theingil su mi zo tonga thu I chiar le izi apiang in rem hretaka a obi min lo siam sak tu te hlut zia lo ra chuak thar le ram ro thu le la literature a mi zo te kan san to zia hi chut la kan zo sap te na min tho sak to na jok chu lo ra chuak thar le te che voina ko ran tin ten missionary tam tak kan tir chua thu I mu ani chuan hetiang ni thei tura sul sutu masa te lo ra chuak le thin ro kan rama biak in tam tak ding te I mu apiang in biak in masaber din tu te theingil su voina zofa te maso na tam tak hi thlir la ramdang mi te hmuah po kan duai lo zia hi chuti rual chuan kan zo sap te bok chu lo ra chuak thar le te kumsang khat zariat somkua pali January ni som pakhat ngai tu alet la khati huna kan nam nun le tuna kan ram din mun hi khai khin ro le chuti chuan kan zo sap te hlut na bok chu lo ngai tu chuak thar le te che chan chin tha zara kan chan ro pui zia lo chut chiang fo la kan pathian na tho ro pui hi lo thei hil suang che achia lo kan pioneer missionary sap upale ubuang te hlut na lo chut chuak lul ro ko naw midang te sut puak en to sa atanga rongbol ve ngot anni lo zia lo chut la an hlut na hi a hlubik tak zet ani nama mindin tu kan nam mangai tu voina mason na le changkan tin reng tong theya kanom theina tura thil ro pui tak min ti sak tu kan pathian man ruwa kan zosap missionary te chunga kan lom na hi lo sang non mol le ro se nam nu fual le lung mol tak nam ro pui taka kan din chua theina tura pathian rem ruwa ta lo hlotlin na tura akai lon poimo tak tak te pani hi he kan nam hian sharengin chuti rual chuan kan pathian chungnung ber hnena lom thu isoyang u heng thil ro pui tak te min ti sak awang hian